بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, баркулаха тӀаде щвараб ШагӀбан моцӀ. Щинав чиясе Аллагьас тавфикъ кьеги, гьеб ШагӀбан моцӀ гьоркьоб ккун, Рамазан моцӀалъе гъоркь къачӀазе, Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи гьабизе. ХӀакъикъаталдаги цо хӀикмат гьечӀого гьадингоса Аллагьас лъураб гьечӀо гьеб кӀиябго хирияб моцӀ Рамазан моцӀалда цебе, Ражабги ШагӀбанги. Ражабалъул бицанани, нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда Рамазан моцӀалъа хадув кӀала кквезе бищун хирияб МухӀаррам, цинги хадув кӀиабилеб бакӀалда Ражаб моцӀ буго. ШагӀбаналъул бицанани, гьеб ШагӀбан моцӀ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жиндилъ кӀалал кколеб букӀараб моцӀ буго, гьелъул жиндилъ хадубехун бицина. Гьелъ цо хӀикмат гьечӀого Аллагьас лъун гьечӀо гьеб кӀиябго, Ражабги ШагӀбанги хирияб моцӀ Рамазан моцӀалда цебе. Гьел хӀикматасан цо хӀикмат ккола. Нилъеца цебеккунго Рамазан моцӀалъе хӀадурлъи гьабизе букӀине. Бокьараб жо букӀуна. Дуниялда хурхараб батананиги, диналда хурхараб батананиги, цо жо гьабизе кканани, цебеккунго хӀадурлъиги гьабичӀого цо жо гьабизе лъугьараб мехалъ, рес букӀунаро къанагӀатги гьаб гьабулеб ишалъул цо хъущтӀи ккечӀого. Кинса батаниги цо нилъее бокьараб хӀасил кьоларо цебеккунго хӀадурлъичӀого гьабураб жоялъ. Гьединго букӀуна Рамазаналъулги. Цебеккун хӀадурлъиги гьабичӀого, цинги суннатаб кӀалалги кквечӀого, цоги-цогидаб лъикӀаб гӀамалги гӀибадатги суннатаб гьаб хириял моцӀазги гьабичӀого, майилан тохлъутӀего тӀаде Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, чиясда кигӀан бокьананиги, ракӀалъ гьабейилан ахӀананиги черхалъе, черхалда гъоб бажаруларо, щайгурелъул къаркъала гъолъие хӀадурун гьечӀо. Гьединго букӀуна кӀал кквеялъул ишги. Гьаб цо бусурбабазул кӀал кквейги, гьаб медицина, тухтурлъиялдаги гьоркьоб хурхен кинабдай буго абун цо букӀана цӀалулеб статья бедица. Гьеб бакӀалда хъван буго доб Рамазан моцӀалъул тӀоцересел къояз, лъабабилел, щуго, цо-цо чагӀазул анкьалъ, Рамазан моцӀалъул байбихьуда авалалда, чиясул черхалъул загьирлъулеб гӀузру, бетӀер унти гӀадинаб, цинги черхалъул цо кӀвахӀ тӀаде, свак тӀаде бачӀи гӀадинабха черхалъул, ва кинабго жо бугила гӀаламат, ракӀалдаго гьечӀого майилан тохлъулаго чияс кӀал кквезе лъугьараб заман. Черх бакъизабураб заманалъ данде хӀалтӀулеб черхалъул букӀине кколеб симптом бугила гъоб бетӀер унтиги хутӀарабги. Гьединаб жо букӀуна цебеккунго хӀадурлъи гьабичӀеб заманалъ. Щай гъоб цебехун хӀадурлъи гьабизе кколеб? Рамазан моцӀалъан хӀалкӀвараб пайда босизе. Рамазан моцӀ, диналъул вацал, гӀадатияб моцӀ гуро, нилъеца цебехун гӀемер бицана гьелъул хӀакъалъулъ. Бокьараб Рамазаналъул къо байбихьуда бугеб букӀа, бакьулъ бугеб, ахиралда бугеб букӀа, бокьараб Рамазаналъул къо хирияб буго гӀидалъул къоялдаса. Нилъ кигӀан цӀакъ рохунха рукӀуна гӀидалъул къоялъ, гьайгьуялда рукӀуна нилъ киналго, хирияб къоги буго, бусурбабазул гӀидги буго, амма бокьараб Рамазаналъул къо хирияб бугоха гӀидалъул къоялдаса. Цинги гьелъ Рамазан моцӀалдасан цо бажарарабниги рес бугебниги пайда босизе кканани, цебеккун гъолъие хӀадурлъиги гьабичӀого, черхги къачӀачӀого, ракӀги къачӀачӀого, Рамазаналдаса пайда босизе кӀоларо. Цинги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن لله في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها». ХӀакълъунго нужер БетӀергьанасе руго нужер гӀумрудул къоязулъ нужее кьолел сайгъатал. Гьел сайгъатал щвезе тӀалаб гьабе нужеца абун. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жиндир сайгъатал. Сайгъат букӀунаха данде мухь кьолареб, майилан чӀобого кьолеб жо букӀуна сайгъат. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун сайгъатал жиндир кьолеб моцӀ буго Рамазан моцӀ. Гьел сайгъатал росизе кӀвезе кколацин. КӀвезе ккани, церехун гъолъие хӀадурлъизе ккола. Гъолъул мисал, цо диналъул мисал бачананиха. Какил мисал бачина нилъеца. Как базе. ХӀузуралда, хушугӀалда чиясе как базе бокьанани, цо цебеккунго гъолъие черх-къаркъала хӀадур гьабичӀого, майила бокьараб мехалъ вахъун чиясда кӀоларо гъодин хӀузуралда, хушугӀалда как базе. Масалалъе, базаралда вукӀарав чи, базаралъа къватӀивеги вачӀун, какил гӀужги щун, как базе лъугьараб заманалъ, как бале гъосда кигӀан бокьаниги гъосие захӀмат букӀуна как базе, хушугӀалда, хӀузуралда. Щайгурелъул, гьадаб базаралда бичулеб батарабги, жинца босарабги, доб букӀараб багьа-къадарги, хутӀарабги асул рекӀелъе бачӀунеб-бачӀунеб букӀуна пикрабалъ как балев чиясда. Гъодинабго жо букӀуна гьаб Рамазан моцӀалъулги. Цебеккунго гъолъие хӀадурлъи гьабичӀеб заманалъ, майилан тӀаде Рамазан моцӀги бачӀун тохлъукь кьего. Цинги кӀал кквезеги лъугьараб мехалъ, хутӀараб суннатаб гӀамал гьабизейиланги лъугьараб мехалъ, чиясда бажаруларо гъоб, гъолъие къаркъала, чиясул черх хӀадурун гьечӀо. Цебеккунги бицана нилъеца, бажаранани, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун нилъехъа бажарулеб жо букӀуна фаризаяб кӀал кквезе, тӀадаб жо бугелъул кквечӀого рес гьечӀеб, кӀиабилеб таравихӀазда хьвадизе. Гьеле букӀуна нилъер гӀемерисеб мехалъ Рамазан моцӀалъ нилъ гьабун лъугьунеб жо. Амма рукӀанаха чагӀи, Рамазан моцӀалъ 30 нухалъ Къуръан ахаде щварал цӀалун. РукӀана чагӀи сардал гӀибадатазда рорчӀарал. РукӀуна жакъадги чагӀи, нилъеца гӀадин 8 ракагӀат гуреб, 20 ракагӀат таравихӀазул балел, сардалккун Къуръан цӀалулеб. Гъол чагӀи руго цереккун гъорлъе хӀадурлъарал чагӀи. Эл аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьаб Рамазан моцӀалде хӀадурлъи гьабулаан цебеккунго, хасго ШагӀбан моцӀалъ. ХӀадисалда буго Муслимица жиб бицараб, аварагасул лъади ГӀайшас, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «كان يصوم شعبان كله». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубараб ШагӀбаналъ кколаанила кӀал. «كان يصوم شعبان إلا قليلا» буго цоги риваят, гьевго Муслимил. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ШагӀбаналъул кколаанила кӀалал дагьал къоял хутӀизегӀан хутӀарал киналго. Ну, кинниги гьаб, кинабго кӀал кколеб букӀана аварагас ШагӀбан моцӀалъ абураб жо, гьаб пикру гьабсинги гӀалимзабаз къезабун буго, цоги-цогидал гъода данде ругел хӀадисал рачун, аварагас тӀубанго камилаб моцӀ кквечӀила Рамазаналъул гурого абун. Ну, хӀадисалдасан бичӀчӀулеб буго, гӀемерисел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалал кколел рукӀана ШагӀбаналъ. ГӀемерисел кӀалал. Гьединго цоги хӀадис буго, жиб бицараб аварагасул лъади ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحفظ من شعبان ما لا يتحفظ من غيره». Авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ШагӀбан моцӀалдасан жинца тӀаде босун, гъолъул хӀисаб гьабулев вукӀанила гъов. РикӀкӀинги гьабулеб букӀана гъос ШагӀбаналъул къоязул. Щиб гъолъул магӀна, хӀисаб кин гъос гьабулеб букӀараб? ШагӀбаналъул гьадинаб къо буго, метер 10-абилеб буго, 11-абилеб буго, гьагъадин цо-цо ккун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къоязул хӀисаб гьабулеб букӀанила. Щибизе? Аварагасул хӀирс, аварагасул хъантӀиха, гӀибадатазул гӀужал жиндихъа рорчӀичӀого рукӀине гьеб цо. КӀиабилеги аварагас гъодин хӀисаб гьабиялъул хӀикмат букӀана, цинги Рамазан моцӀ, тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀ мухӀканго кида байбихьулеб лъазе ШагӀбаналъул къоязул хӀисабги гьабун. Кида ШагӀбан лъугӀулеб, 30 кида тӀубалеб, Рамазан кида бачӀунеб, гьаб хӀисаб гьабизеги букӀине. Эл, хириял диналъул вацал, цинги жакъа къоялъ нилъеда гьоркьоб гӀемер рагӀулеб жо бугоха, ихтилаф нилъеда гӀемер рагӀула кӀал кквеялда сверухъ. Цояз цинги дагьаб хехго ккола кӀал, цояз дагьаб кватӀун ккола кӀал. Ну, гъоб тӀаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро гъоб. Цояз хехго кӀал кквей, цояз кватӀун кӀал ккей. Гъолъул хӀикмат буго гьадинаб. Гъол хехго кӀал кколел чагӀаз, гъозда лъан бичӀчӀун, хӀакъикъаталда Рамазаналъул хиралъи, цоязда кашф гьелъараб букӀуна, цоязда жодоцаго хӀисаб-гӀелмуялъ хӀисаб гьабун лъараб букӀуна, жодор-жодор гӀиллаби рукӀуна гъозул гъодин хехго кӀал кквеялъе. Цо сагӀатниги Рамазаналъул жодоеха борчӀичӀого букӀине, нилъеда рагӀула цинги цо чагӀаз гьадин хехго кӀал ккун бугин. Цинги цо чагӀаз гьадин ккун бугин. Цинги киназего цо къоялъ гьечӀин абураб жо нилъеда гьоркьор раккула. Гъоб нормальное явление буго гъаб жо. Гъоз батӀияб суал буго, цинги жодоцаго гьабулеб жо гӀаммаб халкъалъе дица кӀал кколеб буго, нужеца ккве абун абулеб бугонани, гьеб жо батӀияб жо буго, гьелъул гуро бицунеб бугеб. Хиралъи щвезе гӀололъун цо сагӀатгицин Рамазаналъул жодое кири хиралъи щвезе гӀололъун гъоз чагӀаз цебе кӀал кквезе рес буго, церехуницарал гӀиллабазе гӀоло кашфуялъ батананиги, жодорго хӀисаб гӀелмуялъ батананиги, кинса батананиги, жодорго хӀужабиги рачун. Гьанже хадуб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал кквеялъул бицун, Усамат бин Зайд абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу, ас абулеб буго: «قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان». Я Бичасул Расул, жинда мун вихьичӀила цоги-цоги моцӀазулъ цӀикӀкӀун кӀал кколев ШагӀбан моцӀалъ гӀадин. Ай, гьелъул хӀикмат щиб, Бичасул Расул, абун, гьеб магӀнала цӀехолеб буго гъос аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб буго: «ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان». ШагӀбан моцӀ бугила гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ. Ражабалдаги Рамазаналдаги гьоркьобе ккеялъ гьаб ШагӀбан моцӀ. Щайгурелъул нилъедаги лъалеб жо буго гьеб. Гьал хириял моцӀал тӀаде рачӀаралго, тӀоцебесеб къо Ражабалъул нилъеда лъазабарабго, объявить гьабурабго, нилъ уже цо дагьал рагъа рачарула, хириял моцӀал тӀаде щвана абун. Цин кӀал кколел рукӀуна, нилъ жодор-жодор жо гьабулел рукӀуна Ражаб моцӀалъ. Нахъаса бачӀине Рамазан моцӀги буго хирияб моцӀ. Гьанже гьоркьобеги ккун гьаб ШагӀбан моцӀалъ гӀадамал гъафуллъун хутӀула. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ШагӀбан моцӀалъ бищун цӀикӀкӀун ккунаха кӀалал, хӀадисалда бицухъе. Гьелъул хӀикмат, гьелъул пайдаби. Имам Ибну Ражаб, рахӀимагьуллагь, ас хъвалел руго, гьелъул руго хӀикматал, тӀоцебесеб иргаялда. ШагӀбан моцӀ Рамазаналдаги Ражабалдаги гьоркьобе ккун, гӀадамал жиндасан гъафуллъараб мехалъ, гьеб гӀадамал жиндасан гъафуллъараб заманалъ гьабураб гӀибадаталъул буго хасаб хиралъи. Хасаб тӀокӀлъи буго гьеб гӀибадаталъул. Щайгурелъул, гӀемерисез гьабулеб гӀибадат гьабичӀого толеб заман, кӀал ккве батаниги, хутӀараб батананиги, майилан цо отдельно чагӀаз гьабизе лъугьараб заманалъ гъоб балъгоги хутӀула. Гъоба жаниб рияъги букӀунаро. Гъодалъун кириги цӀикӀкӀун щола. Цинги гьединго гьаб хӀадисалъул бугила цогиги пайда, цогиги дарс хъвалеб буго Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь. Цо хириял бакӀал, хириял гӀужал, хириял гӀадамал, гӀадамазда гьоркьоб машгьурал чагӀиха, гъозул хиралъи гӀадамаздаги лъан, цо-цо чагӀи рукӀунила, гъод гӀадамазда гьоркьоб машгьурал гьечӀолъиялъ, яги цо-цо бакӀал, гӀужал рукӀунила гӀадамазда гьоркьоб машгьурал гьечӀолъиялъ, гӀадамаз кӀвар кьечӀого тараб, амма хӀакъикъаталда жал хириял унго-унго гьаздасаги. Чанги-чанги нилъедаги гьеб дандчӀвараб буго дуниялалъул рокъо, цо пуланав чи хвараб мехалъ, гъосул хӀакъикъат щибали лъараб мехалъ, нилъ лъугьуна гьанже макьилъа ригьарал кинин кӀалъазе, гьадинав чи вукӀун вугохъали гьав абун. Гъодин букӀунеб хӀакъикъаталдаха. Цинги хадубги, гъодин гӀадамал жиндасан гъафуллъараб заманалъ гьабураб тӀагӀат-гӀибадаталъул гьеб Аллагьасе цӀикӀкӀунги бокьулеб буго. Гьедин гӀибадат гьаби, цинги дол церехун рукӀарал салафу-салихӀиназул, радияллагьу гӀангьум, нухги букӀана гьеб, гӀадамал жиндасан гъафуллъараб мехалъ гьабулеб гӀибадат гьаби. Эл цо пуланав салафу-салихӀиназул цояс ккун бугила кӀал, гьаб жиб Ибну Ражаби хабудасан жиб бицунеб бугебха, кинабгӀаги маргьу жо гуро гьаб, ккун бугила кӀал 40 соналъ. ТӀубараб 40 соналъ, лъиданиги лъачӀого. Гъов хун цевеса араб мехалъ, лъан буго гъос гъоб кӀал гъодин ккураллъиха. Кин гъос кӀал кколеб букӀараб? Радал рокъоса къватӀиве унев чи гъов къватӀиве вахъун вукӀунила кӀиго цадахъ панкъги босун кваназе. Базаралде. Базаралде щвараб мехалъ дора ругел мискин-пакъирзаби, хӀажатал чагӀаз дозе кьолаанила гъос гъоб панкъ. Гьелдалъун рукъалъул чагӀазда кколаанила гьав рокъоса панкъги босун аралъул дова базаралда хӀалтӀулеб бакӀалде кваназе арав вугин абун. Доба-довги бикьун, жиго кваначӀеб мехалъ, базаралда ругел дол мискин-пакъирзабазда кколаанила гьав рокъоса кванан вачӀарав вугин абун. Гьадинаб къагӀидаялъ 40 соналъ ккунев чияс кӀал, цинги лъиданиги лъачӀого, лъиданиги лъазе биччачӀого. Гьанже гъодинаб цинги гӀибадаталъул ишкал гьечӀоха, хиралъи цӀикӀкӀараб букӀуна бокьараб цогидаб гӀибадаталдаса. ГӀадамал гъафуллъараб мехалъ, Цинги гъодинаб гӀадамал гъафуллъараб мехалъ, бокьараб гӀибадат гьабизе захӀматабги букӀуна. Цебеккун дица чангун нухалъ бицараб жо буго, диналъул вацал, дол хӀукуматалъул заманалъ тараб кӀал, тараб как, жакъа тараб какги, жакъа тараб кӀалги кӀиябго цойде бачӀунаро гъоб. Доб заманалъ сверухъ бугебщинаб жо букӀана квалквалалъе кӀал кквезе, как базе. Жакъа сверухъ бугебщинаб жо буго кумекалъе как базе, кӀал кквезе. Кири борцананиги цо бакӀалде бачӀунаро, мунагь борцананиги цо бакӀалде бачӀунаро. Цинги гьединго гьаб гӀадамал гъафуллъараб заманалъ, сверухъ ругощинал чагӀаз кӀал ккун бугонани, цинги черхалъе, нилъер нафсалъе бокьула, бигьаяб букӀуна цо чияс гьабураб жо гьабизе нилъецаги гьабизе. Сверухъ ругощинал чагӀазул кӀал ккун гьечӀеб заманалъ, яги цоги-цогидал гъодин гӀибадат гьабулеб гьечӀеб заманалъ, майилан гьабизе асие захӀматаб букӀуна. Ил аварагас хӀадисалда бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб нахъа жиндир умматалъул гӀадамазул бицунаго, гьеб нахъа ругел умматал чагӀи нилъги руго, диналъул вацал. АсхӀабзабазда абулеб буго, радияллагьу гӀангьум: «للعامل منهم أجر 50 منكم». Гьеб умматалъул ахирзаманада ругел гӀадамаз гьабураб гӀамалалъухъ кири гьезул цоясе нужер 50 чияс гьабураб кири щвезе бугила. ГӀилла щиб? Аварагас жинцаго баян гьабулеб буго: «إنكم تجدون على الخير أعوانا ولا يجدون». Нужеда, нужее лъикӀлъи гьабизе кумек гьабулеб жо бугила, гьезие букӀине гьечӀила. Щайгурелъул ахирзаманалда къойдаса къойде, жакъараса метер къо пасалъизе буго. ГӀадамал диналъа руссизе руго. Дуниялалде руссине руго, диналъа руссине руго. Сверухъ бугебщинаб жо квалквалалъе букӀине буго дин гьабизе. Гьеб уже дагьа-дагьккун лъида халлъулеб бихьулебги буго. Амма доб заман букӀана, асхӀабзабазул заманха, радияллагьу гӀангьум, лъикӀаб ишадулъ цоясда цереккун цоцалъ къацандулеб заман. Доб мехалъ хӀакъаб жоха бокьарав чиясе лъикӀлъи гьабизе гӀемерго бигьаяб букӀана жакъалъило. Илъие гӀоло. Цинги гьединго гьанже аварагас бицана хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ва цоги хӀадис буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда гьикъараб заманалъ, довго Усаматил хӀадисалъул продолжение буго гьаб: «Дуца Бичасул Расул щай гъодин кӀалал кколел, ШагӀбаналъ, цоги-цоги моцӀазулъ кколарел?» абун. Аварагас абунаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб буго гӀадамал жиндасан гъафуллъулеб моцӀ, Ражабалдаги Рамазаналдаги гьоркьобе ккун. Гьединго гьеб буго ШагӀбан моцӀ жиндилъ гьабураб гӀамал Аллагьасда цебе къабул хӀисабалъе лъолеб моцӀ бугила гьеб. Гьанже гӀалимзабаз бицунеб буго: «ورفع الأعمال على ثلاث درجات». Нилъеца гьабураб гӀамал Аллагьасда цебе хӀисабалъе борхи лъабго даражалда бугила. ТӀоцебесеб даража, гьеб ккола къоялъ гьабураб гӀамал. Нилъер щинаб къоялъ гьабураб гӀамал Аллагьасухъе хӀисабалъе цебе лъола Аллагьас цебе. Гьеб лъолеб заманги букӀуна рогьалилги бакъанилги как. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار». Нужеда аскӀоре цояз цоял хисун иргада рукӀуна малаикзаби рачӀун. Къасиги къадги. «ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر». Гьел кӀиялго цоял цоял хисулел малаикзаби цоял рачӀуна бакъанил какде, цоял рачӀуна рогьалил какде. Гьанже гъол къаси сордоги бан, радалда цоял смена бачӀараб заманалъ рогьалил какде, Аллагьасухъе нилъер сордо-къоялъул гӀамал борсун арал малаикзабазда гьикъула Аллагьас, кигӀанго жиндаго Аллагьасдаги лъалеб бугеб хӀалалъ, дуда дир лагъзал кин ратарал абун. Малаикзабаз абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, ниж эзухъе бакъанида щвараб заманалъ нижеда какал ралел ратанаха. ЖагӀал рогьалил как бан нахъе рачӀунелъул гьеб мехалъ нижеда какал ралел танин», – абун абулила. Эл нилъер щинаб гӀамал, къоялъул гӀамал, къойда жаниги ун Аллагьасухъе хӀисабалъухъе. Гьединго уна анкьил гӀамалги. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن أعمال بني آدم», Адамил лъимадул гӀамал, гьабураб гӀамал-гӀибадат, Аллагьасда цебе лъола «كل خميس ليلة الجمعة», щинаб хамис къоялъ рузман сордоялда. Ай, алъул хӀикмат нужеда рагӀунги батила цебеха. Нилъеца гъоб цоги-цогидаб ратибат, какда хадуб жиб балеб, дагьаб кватӀун бананиги, цинги рокъове ун бананиги базе бегьула, рокъове ун бараб хириябги буго, амма маркӀачӀул ратибат цадахъго хурхинабун базе буго хирияб бихьизабун. Щайгурелъул гьаб рузман сордоялъул маркӀачӀул какдаса хадуб нилъер гӀамалал Аллагьасухъе унел рукӀиналъе гӀоло хӀисабалъе. Гьедин унелащинаб хамис къоялъ рузман сордоялъул маркӀачӀудаса хадуб. Хадуб абулеб буго: «فلا يقبل عمل قاطع رحم». Гьеб хамис къоялъ анкьил эхеде араб гӀамал Аллагьас къабул гьабуларолъил, гӀагарлъиялдахун хурхен къотӀизе тарав чиясул, гӀагарлъигун барщун чӀарав чиясул гӀамал къабул гьабуларила Аллагьас. Хадуб лъабабилеб даража буго лъагӀалил гӀибадат, Аллагьасухъе борхулеб къо. Гьеб буго хӀадис Усамаца жиб бицараб, радияллагьу гӀангьу, аварагасда гьикъараб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца ШагӀбаналъ кӀалал гӀемер кквелъул хӀикмат щиб абун, гъос абунаха, жиндир гьабураб гӀамал Аллагьасухъе, кинаги гьабураб гӀамал Аллагьасухъе лъагӀалил гӀамал уна ШагӀбан моцӀалъ, «فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم», абуна аварагас, дие бокьун буго дир гӀамал Аллагьасухъе инзе, дун кӀал ккун вугеб хӀалалъ, абуна гьес, гӀалайгьиссалату вассалам. Ил аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, хӀадисазда батӀи-батӀиял риваятал руго, аварагас гӀемерисеб ШагӀбаналъ цинги кӀал кколеб букӀанин абун, «فإنه كان يصوم شعبان كله», тӀубараб ШагӀбаналъ кӀал кколеб букӀун абун гьединги руго риваятал. Гьелъул хӀикматасан цо хӀикмат буго хӀакъикъаталда Рамазан моцӀалде черх хӀадур гьабизе. Гьелъ, диналъул вацал, хӀал кӀвараб жо гьабизе, гьаб ШагӀбан моцӀалъ Рамазаналъеги цинги хӀадурлъи гьабизе, гъоркьа къачӀазе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нилъер щинасе гӀумруги батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.